daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 371 ja taaskord on asjad erinevad. Väga erinevad. Ma olen pidevas muutumises. Ja teie olete ühel pool kuskil ja mina olen kodus. Me oleme nagu Fortnite kaart. Just. See oli mänguline analoog. See, mulle käis peast mingid teised asjad mõtted läbi, et nagu Fortnite kaart, eks siis halb. Okei. No jah, aga ma arvan, et seda, et kas meie saade on halb või mitte, eks selliseidki arvamusi võib leida. Ärme ruuta ette. Rääkides arvamustest, siis liigume kohe kommentaarid juurde. Discordist on Isium kirjutus jalkast. Meie expertise. UEFA on FIFA Euroopa üksus, aga mingeid erilisi reegled nad küll kehtestada ei saa, isegi rahvusliigade FFP reeglid on erinevad. Meistriliigad on oma FFP UEFA ka euroliigade tõttu enam-vähem kooskõlla viinud, aga madalamates liigades käib sageli teisiti. Leicester City oli ka miniskandaal, et mitmelt poolt oleks võinud pänni saada, kui poleks läinud päris nii, nagu läks Premier League tõusmisega. Superliiga ideele tõmmati ka sellega vett peale, et UEFA läks liigade juurde halama ja siis need hakkasid klubisid ähvardama. Tore, kena selgitus, mitte midagi saanud aru. Mul oli ka kusjuures sama, nagu, kuna ma olin just rääkinud enne sellel teemal ühe inimesega, kes jagab jalgpalli ja ma sain nagu tema jutust aru. Ja siis mõtlesin, et ma nagu tekitan Tuniisiumiga mingi dialoogi, aga ma ei osanud, sest ma ei saanud aru, mida Tuniisium kirjutas. Et nagu jah, selles mõttes, et kogu selle teema peal olen mina arvamusel, et esiteks FIFA ei tea, mida ta hakkab tegema, sest et nad tunduvad nii enesekindad mülakad, et nad päriselt arvavad, et mis see siis videomängu tegemine ära ei ole. Me ju korraldame kuskil Kataaris jalgpalli, ehitame sinna 3 aastaga mingisugused suured füüsilised staadionid püsti, mille ehitamise käigus saab mingisugune 12,000 India mees surma, et mis siis see videomängu tegemine ära ei ole. Me saame ju offerdada 6000 India mees selle alla. Meil on nimi ja siis kindlasti keegi tahab maksta selle eest. Jah, täpselt. Et nagu big money comes, let's make business. Põhimõtteliselt, jah. Aga eelmise saatega tegime natuke head ka. Jutlustaja X kirjutas. Nii siis, aega läks, aga jooks oli hea. Saade norm pikkus. Esmaspäeval on pühapäevane poliitsaade ja kolmapäeval on võhkarid. Seega kõik 4 trennipäev on ilusti kaetud. Ja nii igaks juhuks minu alla tunni tähelepanek ei olnud üldsegi pahamaiguline, lihtsalt pisike tähelepanek. Wink. See oli siis, smiley oli siin teksti sees. Kas halva maiguline nagu peale tema jooksmist ta kaenlaugud? Kes see maitseb kaenlauku? See ei ole maitsenud. Ei. Kuidas sa seda... Äkki selleks on teine podcast. Ei, ega ise enda oma. Või räägi enda omast. Heas mõttes suurestamine, et saaks tiba pikemaks saate. Ja lõppu esitan retoorilise küsimuse. Miks kurat PlayStationitele on nii, et PlayStation 4 ja PS5-ga ei saa ka samaaegselt mängida? Kas sa seal tõesti mõtlesid, kui ma ostsin PS5 ja loobusin kohe 4-st? Ütleme nii, et enne oli peres 4, nüüd on 5 ka. Ja nüüd oleks võimalus nii lapsel kui ka minul samaaegselt mängida, aga ei. Mingi aju, teate küll, mis käib kurat. Aga muidu all good tervitused levelile. Tervitused jutlustajale ka. Seal Discordis tekis arutelu peale seda ka, kuidas kahte konsooli korraga kasutada. Eks siis üks tuleb lihtsalt panna. Eks siis jutlustaja eks loe seda lihtsalt kommentaari. Ilmselt juba luges ka. Eks siis, kui me käime kiiresti üle, siis tuleb üks panna peakonsooliks ja teine mitte ja siis niimoodi sellega saadki. Ja noh, kui ei saaks, siis oleks paljud asjad tegemata jäänud. See on lihtsalt see vahe ongi see, et see nii-öelda põhikonsool ei pea sul kogu aeg vist netis käima, aga see nii-öelda teine siis secondary konsool peab kogu aeg võrgus olema. Jah. Ja siis sama mängu sa samaaegselt ei saanud mängida? Jah, sama mängu ei saa. Aga muidu on nagu okei. Just. Me oleme samal põhimõttel paaril mängutööl lahendanud seda olukorda ära, kus meil on vaja rohkem mängukohti sama mänguga, aga reaalsuses mänge ei olnud sama palju.
on tehtud jah siukseid häkke , muidugi mitte nagu PS5 ja PS4 vahel vist . ei , niimoodi ei ole jah . aga no nagu see põhimõte on sama aga rääkides mängudest , Allan . mida sa mänginud oled ? oi , ma olen päris mitut asja mänginud , ma lõpetasin nüüd siin vahepeal 13 Sentinelsi ära . ja kui nüüd kokku võtta , siis ma ütlen , et see mäng on väga hea . aga kui sa küsid , millest see lugu räägib , siis ma jään sulle vastuse võlgu . Ürita kahe sõna , kahe lausega kokku võtta . Kahe lausega yeah. . Lugu siis on , kurat , ma mõtlen , kuidas ma seda niimoodi räägin , et see ei spoili , sest põhimõtteliselt iga loo jupp , millest sa nagu üritad midagi rääkida , siis see on veits nagu spoiler . aga ühesõnaga , seal on siis nii-öelda mitu universumit ja mis siis lõppkokkuvõttes selgub , et ei ole päris tõsi . aga see ongi see , et siinkohal tuleb lihtsalt see mäng täiesti läbi mängida , õnneks ta ei ole väga pikk , ta on kuskil 30 tundi vist oli , või oli 36 tundi . et põhimõtteliselt ongi see , et sa pead kõigi 13 karakteriga mängu läbi tegema ja siis selle nii-öelda battle sektsiooni ka läbi tegema , et siis nii-öelda see täiemahuline lugu kätte saada . õigemini tegelikult ta ei lasegi sul mängu enne lõpetada , kui sa ei ole kõike ära teinud . et selles suhtes on nagu isegi hea , et sa ei pea nagu mõtlema selle peale , et kas sul jäi mõni kõrvalasi tegemata või mõni muu asi , et ta ongi nagu väga sirgjooneline selles mõttes , et mäng laseb sul 100% peale teha täiesti vabalt . et seal ei olegi nagu seda , et sa ei saa nagu mingi mis iganes mängu 80% peale jätta . et kui sa loo lõppu tahad näha , siis ongi 100% ja on kõik asjad tehtud . Hoiab sind pantvangis põhimõtteliselt . Põhimõtteliselt küll jah , aga jah , üldiselt ütleme niimoodi , et Atluse poolt või noh , Atlus on küll väljastaja , see oli see , issand , mul ei tule stuudio meelde , kes selle tegi , kohe ütlen selle . Mingi teine . See oli mingi teine , mingi V-tähega oli see . ma ütlen vahemärkuseks nii palju , et kuhu me oleme jõudnud , 30 tundi ei ole väga pikk . jah , no võta onju . Vanillaveeri mäng . see on sama , et sa lähed kinno ja siis ütled , et see oli ainult 2 tundi . see oli ainult 2-tunnine film . jumal on okei . no ütleme niimoodi , ühes osas , jah . ütleme niimoodi , et võttes arvesse seda , et ta on ikkagi Jaapani rollikas , siis ta on nagu äärmiselt lühike , et noh , keskeltläbi ikkagi Jaapani rollikad jäävad sinna 60-70 tunni kanti , et kui sa saad mängu 36 tunniga läbi tehtud , siis see on ikka nagu väga hästi . see on nagu žanri spetsiifikast lähtuvalt tõesti jah , ma olen nõus sellega , et 30 tundi rollimängu kohta on nagu lumme kusta aga jah , selles suhtes , et Vanillaware on teinud väga-väga hea mängu , aga see lugu on lihtsalt nii twisted , et seda peab lihtsalt ise kogema , et seda nagu sõnadesse panna on väga keeruline . sest ma paarilt sõbralt , kes on selle veel mängu läbi teinud , küsisin ka , siis nad olid ka sihuke , et kui sa küsid , et millest see mäng rääkis või nagu , mis see nagu lugu täpsemalt oli , et siis on nagu raske seletada seda . sa pead lihtsalt mängima  rääkides lumme kusemisest , siis ma ükspäev kuulsin uudistest , et maikuus on Tallinna linnal jätkuvalt lumeprobleemid . et meil on olemas kohad , kus saab lumme kusta ja ja on olemas kohad , kus saab seda harrastada veel . kas see oli kuskil Lasnamäel või ? ma ei tea , kus nad hoidsid , kuskile valgus mingitesse maanustesse , parklatesse ja mida iganes veel . kas mitte tänane uudis ei olnud see , et see mingi transpordiamet Tallinna linnal , mingi juht et oli kantinud mingit 50 tonni eest mingit õppemakseid ja siis lasti lahti või ? sinna kanti jah . ajakirjanikud said aru jälle . mida sa ikka teed ? ei no selles mõttes , et olgem ausad , Tallinnas on nii palju probleeme , et ma arvan , et ka ühe inimese mingi 100 000 euro eest koolitamine , et noh , neil on tõesti vaja seda koolitust , aga et sul on nagu , kas sa kulutad 100 000 selle jaoks , et inimest koolitada või võtta fucking kompetentne inimene sinna positsiooni peale . Sorry , Allan . sinu mäng , millest sa ei osanud rääkida , viis meid Tallinna linna probleemide juurde . aga see on kõik seotud  jah , täpselt . aga Sten , sa tahtsid rääkida lumme kusemisest , et sa tahtsid midagi veel mainida või ? ei , see oligi minu geniaalne üleminek . millele ?
lumekuseme. Väike side quest. Aga kõige põnevam asi, mis ma, millega ma vahepeal siis mängude osas tegelesin, oli see, et Misterile siis tuli PlayStation 1 see nii-öelda core välja, mis siis lasebki põhimõtteliselt praktiliselt kõiki PlayStation 1 mänge mängida. Ja siis oli suur soov see lõpuks ära proovida, et kuna ta on väga pikalt olnud siis nii-öelda arendusfaasis ja lõpuks ta tuli siis ametlikult välja, siis sai see ära proovitud ja ütleks niimoodi, et päris nagu huvitav kogemus, et sa saad siukse, noh, veidi suurema kui pangakaardi suuruse seadmega, sa saad päris nii-öelda eheda PS1 kogemuse kätte. Mis asi on Misteri? Mister on, ta on siis riistvaraline emulaator, kõige lihtsamalt öeldes, et ta emuleeribki siis, noh, ütleme, et hetkel siis kuni PlayStation 1 nii välja konsoolidest. Et see on siis nagu mingi seade, jah? Ta on siis seade, kui sa annad mulle hetke, siis ma võin sulle isegi näidata seda, ma pean ta lihtsalt kapist välja võtma, ma olen kohe tagasi. On seade, nüüd ma tahaks teada, mida ta mängib, aga see on väga hea trikk, all on lihtsalt kruvib pinged praegu. Jah, nii, oota, nii. Nii, näed, see on siuke asi. Okay. Mitte midagi ei näe. See on fantastiline. filter on peal, õige, oota, ma võtan filtri maha. Ei, no sa võite lihtsalt enda peale näidata. Pane ta näo ette. Jah. Näo ette, nii. No, no nii, juba töötab. Näitab. Nii, aga pööra teda. Siuke pisikene jubin on ta. Ma leidsin praegu pildid ilma korpuseta ja ta näeb täitsa tuus välja. Mm-hmm. Ja ta näeb tuus välja. Ta näeb tuus välja ja ta on tuus. Ota, ja mis sa siis nagu saad sellega emuleerida kuni PlayStation 1 mänguteni välja? Ja, et sellega saab arcade mänge või noh, arcade nii-öelda emuleerida, kui ka siis, jah, kodu on soole. Mis ta väljundid on? Videoväljundid? HDMI ja VGA. Eks siis põhimõtteliselt sa saad sellega teha oma koju põhimõtteliselt retro mängu arkeidi. Selles suhtes tegelikult on tal hästi palju lisasid ka tehtud, et sul ongi tänaseks päevaks tehtud ka siis see nii-öelda ülemineku kaart, kuhu sa paned selle nii-öelda Misteri põhituuma paned sinna peale. Ja siis sa ühendad selle reaalse selle arcade kabinetiga ühendad ära ja siis sa saadki sealt otse arcadeist seda kasutada. Lihtsalt selle vahega, et sul on siis nii-öelda kas välise kõvaketta peal või SD-kaardi peal on need ROMid. Okay. Ja see nii-öelda emulatsioon ongi täpselt üks ühele siis päris riistvarale, kuna ta siis nii-öelda programmeeritakse võttes siis aluseks selle, noh, ütleme, et PlayStationi siis see elektrooniline skeem, et selle järgi siis programmeeritakse see nii-öelda tuum valmis. Okei, ja mis juks asja hind on? See on kallis, selle hind on kuskil 500 €. Okei, okay. Et siis selles mõttes, et kui sa tahad ikkagi odavamat lahendust arcade, kodu arcade jaoks, siis sa võtad Raspberry Pi ja paned selle jooksma. Ja okay. seda kindlasti, et ta ei ole odav, aga samas on ta siuke ühekordne investeering ja ta on nagu väga hea, et selles suhtes... Ei no, ühekordne investeering maksad 5 sotti, saad ühe asja ja taad kahekordset investeeringut maksad. Ainult selles suhtes, et sa ei pea nagu otseselt midagi nagu juurde ostma seal, et jah, kui sa tahad, sa võid neid lisavidinaid osta, aga selles suhtes sa ostadki selle karbi ja tõmbad Arkavorgist need rommid ja elad hästi. Aga Raspberry Piiga tegelikult on ju samamoodi juba suhteliselt, et sa ei pea sinna midagi... No jah, sa pead seal hakkama tegelikult operatsioonisüsteemi jooksutama. No see plus see, et ta on ikkagi tarkvaraline emulatsioon, et ta ei ole riistvaraline. No, mina olen nii tehnovõhik ilmselt, et ma arvan, et ma ei suudaks vahet teha, kas me räägime tarkvaralisest emuleerimisest või riistvaralisest emuleerimisest. Jaa, kindlasti. Tark selles suhtes, et
selles suhtes, et sa saad seda siis aru, kui sa paned nad esiteks kõrvuti ja noh, ongi see, et tegelikult tarkvaralisel see input latency on ikka märgatavalt suurem. Kuule, aga mul on küsimus, mida sa mängisid? Ma mängisin päris palju asju seal peal. Võtsin kohe esimese asjana ühe enda lemmik automängu, et võtsin Ridge Racer Type 4. Et... Ridge Racer! Ma ei osanud teha seda järgi. Ridge Racer! Et selle võtsin ette, panin sinna tubli tunnikese alla. Pidin tõdema, et mäng ise jookseb väga hästi, aga praegult see... PlayStation 1 tuum siis nii-öelda on veel veits toores, kuna mängudes kaob väga tihti kas audio või muusika kaob ära. Et ilmselt see, noh, mingi ajapikku tuleb seal parandusi ja siis loodetavasti mingi hetk kaob see probleem ka ära. Siis ma proovisin veel Dino Crisisist. Tuumi. Mm-hmm. Ja... Sest see on teada tuntud PlayStation 1 mäng. Mis mõttes tuum oli täiesti olemas. Et need vanad head PlayStation klassikud Ridge Racer ja no, Ridge Racer on vägagi PlayStation 1 klassik. Pigem ma arvan, et seal on see teema, et kui sa midagi testid, olgu see siis külmkap kohvimasin või rasedustest, siis sa pead tuumiga seda testima. Et sa ei saa muidu enne aru, kas asi töötab. Kui kahte proovisin? Ja, et kui sul on nagu PlayStation, siis sa mängid eelkõige neid mänge, mis on just PlayStationi peal. Nagu tuum. Nagu tuum. Just. Isegi Tekken 3 proovisin kiirelt ära. No võt, hakkab tulema. Nüüd me räägime juba. Tuum ja Tekken 3. Jah, kui kahe proovisin veel ära ja siis Resident Evilid proovisin ka. Et, jah, väga nauditav kogemus selles suhtes, et mul on üsna siuke ligilähedane pult PlayStation 1 omale ka, et siis oli siuke üsna ehe tunne oli, et lükkad CRT filtri ka veel peale ja siis on nagu päris. Tavaliselt see nii käib. Aga kas sellega need PlayStation 1 klassikupuldid töötavad ka või? Kui sa ostad sellele vahejuppi, siis jah, sa saad originaalpulte ka kasutada. Ei mõtlen klassik USB-puldid. Ikka selles suhtes, et praktiselt kõik USB-puldid, mis talle külge lükkad, töötavad. Okei, sest et mulle selle PlayStation 1 klassikupult nagu väga meeldib. Seal ma ei saa aru, miks ma sellega rohkem... sest ma ei mängi mänge. Vabandust. Ma ei jõudnud isegi küsimus küsida, kui ma sain vastusest juba aru. Just. Ise küsid, ise vastad. Jah, täpselt. No täpselt. Aga jah, selles suhtes, et selle misteriga saad, kui sa vahe juppi ostad, siis sa saad originaalpulte ka kasutada. Tustus. Mis on tuus. Ja isegi vist nüüdseks peaks olema ka selle Lightgunni tugi isegi olema. Ooo. Kas see tähendab seda, et sa saad kaasaegse teleke peal Lightgunniga mängida või? Jah. Sest et tegelikult ju CRT telekad, sa ei saa vaata kaasaegse telekaga mängida. Just. Sest ei ole, jah. Ei ole just. Aga ma ei tea, mis seisus ta täpselt on, aga igastajas nad on mingid katsetused teinud ja mingid asjad on juba tööle saatud. Eks siis sa põhimõtteliselt saad ehitada omale Duck Hunti arkeedi? Põhimõtteliselt küll, jah. Minu kõige lemmikum viis Duck Hunti mängid on see, kui sa võtad nagu arvuti peal Nessi emulaatori lahti ja siis tulistad kiirega. See ei ole see mäng, Sten, come on! Sa paned lihtsalt hiire peale ja nagu see tann. Kõrred, see on ju eriti kiirelt hakkab igav, ju. Mitte, et see nagu väga põnev mäng üldse oleks. Kunagi oli. Kunagi oli, jah. No, üldse koer naeris mulle. Ja ütleme niimoodi, et see mäng ajas väga kiirelt närvi, sellepärast, et see Lightgun teine kord ei registreerinud korralikult ära ka. Mina tegin niimoodi, et ma panin ta nagu teleka vastu. Ja siis nagu... Jah, häkk. See on põhimõtteliselt sama kui hiirega vajutada. Ei! Hiirega see klassikalne mäng, mille nimi mul meelde kunagi ei tule, kus kreeb taustaks just a little bit more ja siis sa teed, vaata, klikid enda voodite peale. See Delfi. See oli Delfi voodimäng. Delfi voodimäng. Delfi voodimäng. Sa külastad voodeid seal. Jah. Seda sa teed, jah. Just. Veel midagi?
Ja siis üle pika aja sai Janni ja Tarmoga ka Monster Hunter Rise'i veidi mängitud, mis ma nüüd ei tea selles suhtes, kas see on mingi platseeboefekt või mitte, aga mulle tundus, et see mäng vahepeal on visuaalselt veidi Switchi peal paremaks tehtud, kui ka siis kaadrisagedust on parandatud. Et igastas jätkuvalt on väga tore mäng ja ootan juba juunikuus ilmuvat seda lisapakki, Sunbreakerit ka. Ei või olla, et mäng uuendatakse. Juu, mingis päris. No, selles suhtes, et osasid mänge ei uuendata. Jah, osad mängud ei saa sees kunagi või. Tähendab, uuendatakse, aga sellest ei muutu mitte midagi, ütleme siis niimoodi. Ja palju seal ikka vaja on? Mõned mängud lähevad uuendades katki. Tõsi. Ja mõned mängud ilmuvad katkiselt, peale uuendusi on ka nad katki ja nad ei saagi kunagi terveks. Jah, täpselt nii. Ja. Aga jah, hetkel on see nagu kõik, et rohkem ma midagi pikemalt ei ole nagu pikemalt ei ole peatunud. Ja nüüd sõna tagasi stuudiosse. Käes on e-spordi minutid, ehk mida on mänginud Andri viimase nädala jooksul. Käimas on Antwerpis toimuvad PGL Major CSGO maailmameistrivõistlused. Ja Eesti e-spordi superstar Robin Rops kool on siiani suures mängus. Podcasti ilmumise päeval tema kohtu, ma ei mäleta nüüd, kellega ta mängis igal nii, juhul. Nipp ei olnud või? Ei olnud minu mõelest nipp. Nipp, jah. Tõstis pöial, et nippi vastu ja see minu mõelest mäng oli kell 17.30, kui ma nüüd ei eksi. Ma aega ei tea, aga ma võtsin selle tabeli ette. Kas ma näen pöialt, oli 17.30? ma vaatasin enne seda, hommikul vaatasin seda kuridi turniiri bracketites, et teoreetiline tulem on see, et Face kohtub finaalis Naaviga. Teoreetiline tulem. See ilmselgelt ei ole meie ülekandid vaatanud, sest me ole kogu aeg räägime sellest, et see ei ole mitte teoreetiline tulem, vaid see ongi finaal. Noh, jah, heakene küll. Peaaegu praktiline. Seni, kuni see ei ole juhtunud, on see teoreetiline. Aga kõik, kes rohkem CSGO maailmaga kursis on, mitte nagu mina, kes esitan e-spordi suunajuhi positsiooni, nemad ütlevad, et Navi ilmselt suurel laval friisib ja nemad ei jõua finaali. Sellepärast, et Navi ikkagist Ukraina-Vene segameeskond teadagi pingetest igal pool pingestatud, aga seest e-sport Eesti Twitchi kanalilt saab CSGO maailmameistrivõistlustele eesti keeles kaasa elada ja mina olen tavaliselt seal chatis teise pool ekraani olemas. Teen halbu nalju, Karl Alari heade naljade kõrvale. Kui teile meeldis see podcast, siis oi blinn, minge vaadake seda chatti. See on veel parem. kas on ikka sama kui olite, et nagu on Twitchi need chatid tavaliselt? Ei, me ikka oleme tegelikult rasket tööd teinud selle nimel, et vähemalt meie Twitchi kanalist igasugused 12-aastased lapsed, kes avalikus kohas käitud ja oska oleks eemaldatud. Aga Major selles mõttes on sellel aastal üllatavalt põnev tegelikult olnud ja üllatavalt tehniliste viperuste vaba. Ja ma väga ootan, mis nüüd hakkab toimuma, kui mängijad tulevad suure lava peale ja sinna ette tulevad pealtvaatajad. Sest mul on kahtlane tunne, et PGL, kes siis selle turniiri korraldaja on, on hoidnud kõik tehnilised viperused selleks saaks varuks. Sest et seni on ainult ühel korral läinud pooles stuudios vool ära. Pooles ainult? Jah. Okay. Ehk siis, et kahel korral. Kahel korral. Minu ülekannete tegemise ajal on ühel korral teine kord selle kui Tsiimuga. Ja see ongi vist enam vähem kõik, sest et mingisugused CSGO sisse logimise errorid on olnud ja mingid siuksed asjad ja mingid uuendused, mis vahepeal välja tulnud sellepärast, et G2 mängija Moneis tegi ühte smoki viskamist, kus ta põhimõtteliselt oma smokiga tegi vastase visatud smoki kahjutuks, kus siis nagu partikelid põhimõtteliselt hakkasid üksteise vastu töötamisel, tekis auk selle koha peale, siis ta sai vastase maha lasta. Eks siis, et see oli üks asi, mis Valve üllatavalt kiiresti ära
ära parandas. Mm-hmm. Kõigi tegelikult mängijad olevad teinud aumehe kokkuleppe, et nad seda smoke hacki ei kasuta, aga samas turniiri korraldajad ütlesid, et nad seda smoke'i nagu ära ei pänni, sest et see on nagu mängus olemas. Et nagu... Mm-hmm. Ja sealt väga hästi tuleb välja see faktor, et sa oled majoril mänginud mingi 17-20% oma elust CS code ja siis sa kurat leiad siuksed asjad, sest et nagu see on umbes see sama, et ma vaatasin just hiljuti mingisugust Witcher 3 videot, kus siis oli nagu välja toodud mingid asjad, mida sa umbes nagu, et noh, kus kui palju sa pead seda mängu mängima, et sa proovid läbi kõik asjad ja siis sa jõuad selle asjani ja siis sa saad, et oh, et aga siin saab ju ka niimoodi teha, ainja et nagu, see on nagu mingisuguste mängude puhul mul veel nagu täielik müstika. Eks siis, et noh, ma saan aru, et sul on nagu mingisugune kari tüüpe, keda siis ühendab näiteks Reddit või Discord on ju, ja siis, et nagu leiame nüüd üles selle mängu need katkised kohad. Jah, see on nagu, ma olen ju vaadanud neid Elden Ringi speedrun ja siis me, vennad nagu sipivad mööda kaarte, aga selleks, et seda teha, kükitab kuskil kivi peal ja siis teeb mõõgaga niimoodi. Ja siis nagu, kus sa tuled selle peale? Täpselt. How the fuck, nagu see töötab? Ja siis just ongi see, kui sa vaatad mingisugused Games Done Quicki või mingid sellised livestream, et nagu mõtle, kui need inimesed paneksid oma pead kokku ja töötaksid näiteks vähiravimi või AIDS-i vaktsiini või mingi siukest asjade vastu. Ei, nad nagu põhimõtteliselt panevad oma aega selle allad kivi pealt ja tule try humpi seda seina 5 sekundit. Ja siis selle jaoks, et lihtsalt mingit mängu kiiresti läbi teha, et nagu, ei, see on väga lahe, et ärge saage must valesti aru, aga lihtsalt see on minu jaoks nagu täielik müstika, et nagu see motivatsioon ja see pühendumus. Mm-hmm. Eks siis see on see sama teema, mis ma tavaliselt nagu mingisugustel nagu lapsevanematega sattun aegalt sotsmeidas väga intelligentsesse vestusesse videomängude teemadele, siis ma nagu tahaks neile öelda, et, noh, et kui üks kord haridussüsteemi jõuaks sinna maale järgi, et samamoodi motiveerida lapsi millelegi keskenduma ja pühenduma, et nagu kui palju parem maailmas oleks. Mm-hmm. Et probleem ei ole lastes, probleem on maailmas, mis nende ümber on. Või siis on selles, et mõtle, kui tore oleks see, et kui need lapsevanemad, kes sinuga sotsmeedias jauravad, pühendaks enda tähelepanu laste kasutamisel. Ei, neil on vaja minuga jaurata sellel teemal, et vahet ei ole, mis see lapse kõrval teeb. Ole nüüd normaalne, nagu ole natuke realistlik ikkagi. Sest et sa ei saa ju jääda internetis kaotajaks. Mm-hmm. See tõsi, jah. Võt siis. Ma eelmine kord lubasin suure suuga, et lõpetan Dante's Inferno ära ja Trek to Yomi on veel poolel ja siis ma ei teinud mitte midagi, mängisin Fortnite lihtsalt. That's about it. Selles mõttes, et sellepärast need lapsevanemad vaidlevadki minuga internetis, kuna neil on lapsed kodus on närvis, sest sa annad neile Fortnite'is põske. Jaa, sellepärast jah, täpselt. Mul läks üks päev jumala hästi, ma võitsin 4 mängu. Seoses põsega. Ma kuulsin just anekdooti. Ma tahan rääkida tänan seda. Tänan on head üleminekud. Räägime videomängudest. Lumme kusemine, põsk. Oota nüüd. Ühesõnaga, naine läheb lihapoodi. Sellel on mees kliendi teenindaja. Naine küsib, et tervist, et kas teil sea kael on? Mees vastab, ei, ma võin põska anda. Ma rääkisin seda anekdooti kodus oma naisele ja talle meeldis. Ma nüüd tahtsin teiega testida seda. Jah. Oi, see oli väga hea reklaam sellele majori Twitchile. Jah. Uues maailmas on siuke pood nagu trükkute lihapood. Sealt saab põske. Ja, oled proovinud. Jaa. Lasta jääda. Need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal loodetavasti midagi uut ja värsket. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis meil on YouTube'is selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele ja YouTube'is videot all ja livestreamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Kõik see boonus laieneb inimestele, kes sellel nupul juba vajutanud on, kelleks on Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt sisukordi loob YouTube'i tarbeks.
YouTube'i kanali ise on youtube.com/level1ee. Hetkel uut mänguvideot sinna ei ole jõudnud, aga hiljuti oli Discordis vestlus, kus meenutati sellist mängu nagu The Disney Afternoon Collection. Meil on sellest video tehtud, avastasin. Minge vaataks seda. Nooruspõlve oskuseid taga igatsedes on selle pealkiri. Kes selle video tegid? Meie. 5 aastat tagasi. Meie. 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 Meie tegime, kes siis veel? Meie tegime. Level1.ee, sinna peaks olema jõudnud suht hiljuti artikkel pealkirjaga. Palun selgitage mulle, miks on meil vaja Call of Duty Warzone 2. Natuke rändin seal. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Dolmen, PC, PlayStationid, Xboxid 20. mail. Duken Ranbu Warrior Switchi peal, Heartspace Shipbreaker PC peal ja Crossfire Legion Steam Early Access PC'l 24. mail. Ning Acolyte PC peal, My Time at Sandrock Steam Early Access PC peal. Ma eeldan, et see on järg My Time at Porsche sellele mängule. Ja Sniper Elite 5 PC, PlayStationid, Xboxid 26. mai, see kõik. Mhm. Allan. Jah. Kas sa tahaksid koos minuga natsi mune tulistama minna? Natsi mune? Ja saab aeg luubis näha, kuidas snaipri kuulid läbistavad oota, kas sõdurite munandeid. Kas kelladele lastes oli ka see niimoodi? Pähe lastes oli küll, aga munandes oli lastes. Sa nägid, kuidas need niimoodi... Kus juures, mul oli viimane kord Karl Alariga vestlus sellel teemal, et mis võiksid lahedad videomängud olla, mida koos oma elukaasasega mängida ja siis ta nimetas ka Sniper Elite. Ja siis minu jaoks tuli tegelikult üllatus, et seal üldse on olemas see co-op mode. Seal on kuni 4 mängijat peaks olema vist. Ja siis ma mõtlesin selle peale, et mis tunne oleks oma elukaasasega natsi mune aegluubis lasta läbi X-ray kaamera kaadri. Ma ei ole veel teinud seda ettepanekut alle, aga küll ma jõuan selleni. Põhimõtteliselt sa oled avalikult välja käinud selle idee. Jah. Aga Sten, sinu küsimusele vastus, jah. Tulles tagasi eelmise juurde, see, et ma avalikult käin mingi idee välja, te ju teate minu puhul, see ei tähenda mitte midagi. Kas see on nagu Ragnari puhul, et ta suure suuga lubab ja siis tegelikult läheb ise mingit 40 aastat vana filmi kinno vaatama? Ei, see on, Ragnar on oma ette klass, ma selleni tahaks loota, et ma ei püüdle küündi. See on see filmi vaatamine teine teema, aga tuletada siin kohal meelde Ragnari ja stand-upi. Küll jõuab selle kiire asjaga. Jah, täpselt. Jah. Aga uudised, rääkides asjadest, mille ootamine samuti natukene venib, Bethesda kuulutus, et lükkab edasi 2 mängu ja 9 neist on Starfield, mis oli, nüüdseks siis oli, üks tänavuse aasta üks oodatumatest mängudest, mille kohta me tegelikult ei tead mitte midagi. Ja siis teine oli Arkeini tehtud Redfall, sellise vampiiride mingi multiplayer Xboxil. Kas Starfield ei olnud ka Arkeini oma? Ei, see peaks Bethesda oma olema ikka. Ah jah, õige, sorry. Lihtsalt Bethesda Game Studios, jah. Kas see oli seotud siis sellega, et Microsoft ostis nad ära ja siis neil on nüüd vaja natuke ümber korraldusi teha või? Ma arvan, et see on seotud sellega, et korona on... Ja nad ei jõud valmis. Nad panid ju endale selle Skyrimi kuupäeva vist 11.11. Okay. Ja siis lõpuks saad aru, et ei, vist ikka ei tule siis. Kõige tervem mäng. Ma ei tea, ma ei oska nagu selle mängu kohta mitte midagi arvata, sellepärast, et ma ei tea, mingit paari pilti näinud vist ja mingit teaserit. Mingit teaser trailer oli ka. Ja see Redfalliga on täpselt see sama asja, et me nägime mingit CGI lihtsalt mingit trailerit ja that's about it. Eks siis see, mis ma Discordi postitasin vist ka või oli see Twitteris, minu reaktsioon selle, et need edasi lükatakse on täpselt see, kus see dokkeeris on see oh no, anyway. Ja semmoodi, et Bethesda on ikkagist ju nii siuke, kus öelda, armastatud mängu ettevõtte, et nad ei pea, eriti kui mis puudutab nende tehtud rollimänge, et mängijad eriti ei eeldagi, et me nüüd, et nagu miks Bethesda peaks hakkama ära põhjendama, et miks me seda mängu peaks ootama, sest kõik nii kui nii ootavad seda. Me kõik ootame.
vot ei tea, selles suhtes peale Fallout 76 nagu tekib natukene see skeptiline hoiak nende edasiste saavutustele, aga ma tahaks uskuda, et nad, kuna tegemist peaks ju olema ikkagi nagu üksikmänguga, et siis äkki sinna nagu pannakse rohkem rõhku ja lihvitakse seda. Või siis on vähem võimalust, et see mäng katki läheb, sest et see on nii sinu arvutis. Jah, jah. Et ütleme niimoodi, et Cyberpunk 2077 uuesti ei tahaks kogeda enam. Tõsi. Küll aga võib-olla on sul võimalik uuesti kogeda sellist asja nagu Silent Hill 2, mille remake väidetavalt on töös ja selle arendajaks väidetavalt taaskord on Bluebird Team, kes siis on teinud Layers of Fear'i ja The Mediumi ja Observer'i ja jumal teab, mida veel kõike. Okay. Ja siis lisaks sellele taaskord väidetavalt kordame seda üle on Konami turule toomas veel kahte Silent Hilli mängu, üks on siis pisem teos mil episoodilise ülesehitusega Anna Purna poolt ja siis üks suur päris Silent Hill mäng. Anna Purna nägemus võib päris huvitav olla. Ütleks, et isegi seda ootaks, seda Anna Purna oma ootaks isegi rohkem võibolla hetkel. No sest, et nad nagu reaalselt katsetavad videomängu meediumiga. Ja see mulle nagu, jah okei, et on nagu mingisugused möödapanekud, nagu see 12 minutit ja siuksed asjad on. Aga samas mulle meeldib see eksperimentaalsus, et sa ei lähe, nagu nemad on need mänguarendajad, kes ei lähe nii öelda, et see on kindel formaat, see töötab, teeme seda, vaid et teeme midagi teistmoodi. Ja Silent Hill minu mõelest nagu kogu selle maailma ja loo ja selles osas nad nagu, kus öelda siis see mänguseire väärib seda, sest et näiteks kui me võtamegi selle PT on ja, siis see oli ju tegelikult midagi sellist katsetamist. Ja noh, kui sellest oleks päriselt Silent Hilli mäng saanud, siis oleks räägelt uus olnud. Noh, läks nagu läks on ja mul on õnneks üks PlayStation 4 konsool alles, kus see mäng peal on. Hoian seda kui kullatera oma panipaigas kastide sees kõikide asjade vahel. Peaks kiirelt veel video tegema enne, kui see konsool kõik läheb. Mäletad sa neid astud 8 sammu ette, 3 sammu paremale ja siis pööre ümber ja siis mind siukse. Ai, no see lõpus annad nii kui nii alla. Tõsi. Sa teed selle suurema selle töö ära ja siis kui nagu näed, et rohkem midagi enam ei tule, siis ütled, aga aitab küll. Siis mina ei ole suutnud seda läbi teha. Sina oled suutnud läbi teha või? Me ei mäleta, vist ei või? Aga võibolla me mingit, millalgi võibolla kontoris tegime. Sest et jah, mina olen nagu ikkagi seda Norman Reeduse nagu kaadrit ainult ikkagi näinud YouTubest. Aga selles mõttes, et Halloween pole kaugel oktoobrikuu. Jee, hurra! Ütle veel, et jõulud pole ka kaugel. Ei olegi. Enne seda tuleb jaanipäev üle elada. On kaks hooaega, jaani hooaeg ja jõulu hooaeg. Üks lõpeb ja teine algab. Kusjuures rääkides Silent Hillis, siis ma hakkasin mõtlema, ma tegelikult vist ei olegi reaalselt peale selle PlayStation ühe peal oleva vist ühtegi teist mänginud. Eks siis ainult esimest? Esimest osa ma olen ka täpselt ainult niimoodi, et ma olen vist seda algust proovinud. See on ju PlayStation ühe peal. Jah, on. Palju te neid filme näinud olete? Palju neid tehtud, et see on? Kaks. Ma olen mõlemat näinud. Ei mäleta, vist olen näinud. Kumb see neist parem oli? Esimene. Kumbki. Jah, aga esimene. Mis siis olen vist esimest näinud äkki? Ma mäletan. See oli see film, kus Sean Bean jäi ellu. Famously, sest ta tavaliselt sureb. Okei, aga... ma ei tea, ma nüüd vahetele. Okei. Ma vaatasin, kus üles Bluebird tiimist oli mingi päris hea video, kus toodi välja, et nad suhteliselt on sellised kopeerijad vennad. See on see Poola stuudio. Et võtavad sellise populaarse idee ja siis põhimõtteliselt panevad enda mängu. No, poolakatega on ju see, mis ta oli, see Farm 51, see ju tegi ka mingi Stalkeri koopia.
et jah, poolakad vist ei ürita olla originaalsed, vaid nad üritavad. Ma panin teha selle Discordi ka mingi hetk selle video, kes otsib selle blueberry järgi. Aga jah, eks näis, mis sellest saab. Mul on kusjuures, ma kunagi ostsin selle Silent Hill 2-3 remastered versiooni, mis tegi need mängud kehvemaks. Ja vist seal oli vist see võimalus ka, et sa saad kas siis seda originaal dialoogi kuulata või siis uut. Ma ei ole veel selline jõudnud, aga see pidavad suhteliselt halb olema. Räägitakse hea, et see HD remaster pidi suht sit olema. Võt. Ei ole head üleminekud, seega räägime PlayStation Plusist, mis siis tänavu suvel ümber muutub, saab olema 3 aastat, milline sellest oleme juba varasemalt rääkinud. Kas nad nüüd saavad ise ka sellest aru lõpuks või? Mida nad teha tahavad? Põhimõtteliselt ei, aga jah. Aga point, miks me seda räägime, on see, et kuulutate välja mängud, mis sinna teosesse teenusesse jõuavad, erinevad tierid, erinevad platformid ja nii edasi ja nii edasi. Osad on muidugi sellised tuttavad asjad nagu Bloodborne ja Days Gone ja Demon's Souls on PS5 poolelt pealt Destruction All-Stars. Horizon Zero Dawn muidugi, God of War, mõlemad Amblic mehed ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis tulevad ka Ubisofti mängud sinna, sellepärast, et Ubisoft toob enda Ubisoft Plus teenuse PlayStationile ja ühtlasi tõenäoliselt ka Xboxile. Sest siin ei ole mingit eksklusiivsut, ei ole. Ja pluss nad räägivad ka Ubisoft ise enda pressikas rääkis, et tuleb ka Xboxi peale. Okay. Ja siis sinna jõuab Assassin's Creed Valhalla, For Honor, väga hea mäng, Far Cry 3, 4, Blood Dragon, South Parki mängud ja nii edasi ja nii edasi. Kuidas Ubisoft need South Parki mängud endale sai? Maksid sellest? See nagu, ma just mõtlesin, et kas nagu need, mis need South Parki kahe tüübi nimed nüüd olid? Trey Parker ja Matt Stone. Ja et nad käisid Prantsusmaal, tegid LSD-d ja siis kuugi juhuslikult sattusid selle Ubisoft Eevesiga kokku. Ja siis tuudi ukse taga. Ja siis mingi fuck, ma panime algirjad alla. No jah, tehke siis. Põhimõtteliselt. Tegelikult esimene South Parki mäng oli täitsa lähe. Teine kuidagi jäi ennast kordama minu mõelest. Ma isegi... Nagu Ubisofti mäng ikkagi. Jah. Võtta, tee ühe korra midagi, mis töötab ja siis terve ülend elu tee täpselt samamoodi. No see on täpselt ju nagu Far Cry 3 oli ja siis tulid ülend Far Cry 3 teise nimega. Välja arvatud Blood Dragon, mis oli DLC. Jah, ja mis oli fucking äge mäng. Veel mänge, sinna jõuab mingit retrograami nagu Ape Escape ja Hot Shots Golf ja Siphon Filter, Tekken 2. Ja siis osad on mingid remasterid, ehk siis vanadest mängudest on mingid Jack 2 ja 3 ja Jack and Daxter 1. Ja. Sa loed need mänge siis ette, mis praegu jõuavad siis nendele kasutajatele, kellel on nii PlayStation Plus kui ka PlayStation Now või? Ei, see kõik hakkab olema PlayStation Plus, aga seal on 3 tieri ja siis need kõrgemad tierid on need, kes saavad neid retro asju ka. Jah, aga siis seal on niimoodi, et sa saad sinna kõrgemale tierile siis, kui sul on hetkel olemas nii PlayStation Plus kui PlayStation Now. Ei, nagu sa ostad neid, need tierid maksavad. Ma ei tea, kuidas see praegune ülekanega, see on mingi veider. Siis ma sain aru niimoodi, et sul, et selle jaoks, et seda kõige kõrgemasse tiiri ülekanda, siis sul tulevad need sellisel juhul, kui sul on nii PlayStation Plus kui PlayStation. No võibolla, ütleme, et on. Võt see oli see asi, millest mina ei saanud aru. No see ei olegi oluline, see on suva. See on suva, sest meil on raha nii palju ja maksame PlayStation ja siis saame asju vastu. Alustame nullist lihtsalt. Tavai. Ja PS3 mänge saab striimida, seal on ka mingid infomused ja Demon's Souls see originaal, Ratchet & Clankit Resistance 3 ja siis kõige viimane boonus on see, et sa saad neid demoda neid mänge ja siis seal on see Uncharted'i kogumik, Forbidden West, Cyberpunk 2077, oh, yeah. Farming Simulator 22, Tiny Tina's Wonderland ja WWE 2K22. Kusjärjest mul on üks küsimus tekinud või nagu kogu aeg siuke nagu
mõte olnud, et vaata räägitakse, et PlayStation 3 mänge nagu PS5 peal on keeruline emuleerida ja nii edasi. Aga tekib küsimus, et see, kui sa striimid neid mänge, et mille pealt siis need jooksevad? Serverite. Maagia. Musta maagia, Black Magicu peal. Selles suhtes, et mingi asja ju peab neid jooksutama. Ma ei usu, et nad panid kuhugi serveri ruumi 6000 PlayStation 3 teineteise kõrvale siis striimid nende pealt seda. Et, aga see oleks päris lahe tegelikult, kui see oleks niimoodi. see on nagu juba Pentagon, kui nagu üritas seda super arvutit teha PlayStation 3, et aga siis tuli firmware patch tuli peale. Ja... aga kuhu maale see PlayStation 3 emuleerimine üldse jõudnud on? Kusjuures ma olen seda vahepeal proovinud küll, et see, noh, ütleme niimoodi, et on täitsa hea on, aga see eeldab sult väga, väga hea protsessoriga arvutit. No see meil on ju kõigile. Oi jah, muidugi. Et ma enda läpaka peal vahepeal proovisin, et noh, Killzone 2 ma näiteks ei saanud korralikult mängida, sest puhtalt oligi see, et mul arvut ei ole nii võimas, et oleks mingi i9 ja ma ei tea, mingi 3080, et siis üldiselt saaks kõiki neid PlayStation 3 mänge üsna hea kaadrisageduse ja resolutsiooniga mängida. Kas seal oli mingisugune teema, et mingid mänge ei saanud üldse emuleerida? Väga võimalik, ma ei ole nii täpselt kursis. Ma mingi aeg mäletan, et ma uurisin seda, aga siis ma lõin käega. Võibolla need mängud, mis vaata kuidagi connectivad sul kuhugi sinna PSN-i. Äkki, ma ei tea, mis on nii-öelda nagu online mängud kogu aeg, et võibolla neid, aga jah. Nii palju kui ma proovinud olen, siis vanu Call of Duty siit saab teitsa kenasti mängida ja God of War ja on mänge. Siukeste emuleerimiste puhul minu mõelest ongi nagu, on pat kui kaavad ära antud põlgkonna eksklusiivsed kultusmängud. Aga näiteks see, et ma nüüd hakkaks emuleerima sellepärast, et seal peal mingi Call of Duty't mängida, nagu noh, selle ma ei näe mitte mingit mõte, et sa saad seda igal pool mujal ka mängida. Aga just, et nagu mingid God of War'id ja siuksed asjad või nagu, noh, millest ma, noh, mitte, et me eriti puudust tunneks, aga selles mõttes, et mis nagu PlayStation Vita mängudest saab, PlayStation Vita eksklusiividest. Midagi. No täpselt, noh. Ilmselt jah, mitte midagi. No ütleme jah niimoodi, et tegelikult noh, PlayStation 3 mängud ongi nagu kõige hullemas seisus, et, et noh, nüüd on jah, inimesed oma vabast ajast tahtes seda projekti ajanud, aga Sony ise vist nagu väga motiveeritud ei ole investeerima sinna. Sony lihtsalt keeras kõikidele mänguritele, kui ta PS3 tegi. Kaua see läks aega, et see lähti kõrekiti? Mingi sitaks 12 kaua. Aastat või? Ei, ikka vähem. Ei, vähem. See oli mingi aasta kahega, oli juba PlayStation 3 rahekitud. Ei olnud. See ikka läks natuke kauem. PlayStation 3 on kõige kauem aega läinud konsool. No nii. Äkki oli 7 aastat või? See oli ikka nagu mingi, noh, ikka päris jõhker aeg. See on nüüd mingi muu asi. Ja seal oli see sama tüüp ju, kes selle iPhone'iga lahti äkis, kes selle lõpuks, kes sellega hakkama sai. Aga see oli ikka mingi suuke teema ikka ja sellega, et seda hoida. Guardianis on isegi artikkel selle kohta olemas. 12 aastat oli see suure pappa lugu. 12 aastat hiljem võssin sama maja tagasi. Ja tagasi. Jopp, Antoni. 2009 vist. Eks siis 3 aastat. No see on ikkagi päris korralik. No? Jah. Arvestas seda, et sul mingid konsoolid juba enne ilmumist on lahti kräkitud. Nagu need kõik Nintendo asjad lihtsalt poest väljas juba saad ukse taga, saad endale pira asjad peale lükata. Ja sul ongi seal kohe ukse kõrval on see tüüp, kes teeb selle malti ja oma lahti, et taad pira mängasta. Aga kas mitte 360 ei olnud ka ikka väga pikalt? Ei. Pigem ei. 360 ma ikka mäletan, et selle need piraplaadid ja need ikka hakkasid kohe liikumana. Ma mäletan millegi pärast, et see oli kauem kui 3 aastat. Aga noh, selles mõttes, et mina leidsin siit igastades 2009. Neli aastat. Tõsteti näppe 4. Võt siis, aga
põgusalt PlayStationi teemal jätkates, kuidas öelda, Ameerika tüüri persekursil. Kuna ma ei tea, mis seal toimub, aga seal... Seal taheti ära keelustada portima. Kohalik ekre tõstab peand. Ja, mingi väga veider, jah. Mingi väga siuke lekkis ühesõnaga ülemkohtu mingi siuke idee, et keelustaks abordi ära. Ja siis sellest, sellega seonduvalt oleme me jõudnud kuidagi PlayStationi, kus PlayStationi juht Jim Ryan saatis laiali meili, et äkki siiski austaks kõiki arvamusi ja ei kommenteeriks seda avalikult. By the way, räägime mu koertest ja kassidest ja midagi siukest. Mm-hmm. Mingi väga veider e-mail oli ja siis kõik töötajad olid. Nagu what the fuck? Ota see oli seotud siis abordi teemaga. Ma ei tea, ta lihtsalt nagu üritas mingit, üritas nagu, kui see on, lift the mood. Meeleolu tujudusta okay. Meeleolu rõõmsaks muuta ja rääkis mingi pikalt ja laialt koertest ja kuidas nad on kuulelikud ja kuulevad sõna. Siis sa saadad oma töötajatele siukse kirja. Austage kõiki arvamusi. By the way, mu koerad on väga kuulekad. Mm-hmm. Nad ei vaidle kunagi vastu. Või siis by the way, oske PlayStation 5, mida mm-hmm. juba. Ostke PlayStation 5. Siis hiljem hakkasid lekkis uudis, et PlayStation ja Insomniac Games mõlemad annetavad abortion fund, no, Jeesus Kristus eesti keel ei funka täna, aga igades nad annetavad raha, mm-hmm. aga siis Jim Ryan ütles, et hoidke seda vakal, sellest nagu suurelt avalikult ei räägi, siis muidu jääb, noh, mulje, et valitakse pooli. Nad siis annetasid raha nii-öelda siis abordi pooldajatele või? No, which plans, oota, Women's Reproductive Rights Assistant Project on selle pikk nimi siin. Okei, okay. Kuskil oli just seoses selle USAga see uudis, kuidas Black Lives Matteri juht palkas siis aastas mingisuguse, ma ei tea, 8000 oma venna omale turvameheks ja mingit siukset. Okei. Okay. Et nagu noh. Ma olen igasuguste mittetulundusühingud, okei, Eestis nii kui nii, et mittetulundusühingud töötavad nagu teistel põhimõttel, sest meil nii kui nii raha ei ole. Ja. Aga lihtsalt, et USA kultuuriruumis, kus sul on nagu on raha ja ei ole raha ja kui sa suudad oma mittetulundusliku organisatsiooni tekitada olukorda, kus sa saad omale juhina palgata aastas 800,000 omal venna turvameheks ja siis mm-hmm. ostsid alla mingi 6 miljonist mingi villa kuhugi omale, mm-hmm. et see on meie kontor nüüd. Et nagu, noh, ma ei tea. Eestis ei saa siuksid asju toimuda, sest meil ei ole villasid ega turvamehi. Keegi ei ole nii rikas. No, täpselt, nagu, nagu nii vähesed inimesed, et see nagu ei mõjuta suurt pilti. Ja me oleme nõus ka selle oma viimas ära andma, aga ka sellisel juhul keegi saa oma 6 miljonist villat osta. Aga üldisel juhul ongi see, et, nagu, et see, mida rohkem raha, seda suurem kiusatus tekib, aga äkki kulutaks seda. Mhm. Ja siis selle pisikese poliitiliselt laetud segmendi lõppu siis Bungie on väga vokaalne olnud selle suhtes, et seisavad naiste õiguste eest ja siis kui mm-hmm. kui mingid intselid Twitteris ütlevad, äkki teeks videomänge ainult, siis nad ütlevad, ole vait. Õige, mis on meelised. Ja ütlesid seda ka, et või andsid mõista, et nemad ei lase ennast vaigistada Sony poolt, kes siis nad ära ostab. Mm-hmm. Okei, okay. Aga nad nagu siis põhimõtteliselt astuvad dialoogi Twitteris väikeste lastega ja ütlevad neile ole vaita. No, mees lastega. Ah, sa olen nagu mina Twitchis. Okei, ma päris nagu niimoodi ei ole suutnud öelda, aga ma sealt tegelen küll mingisuguste meeslaste kasvatamisega. Ega nagu, kuidas ma ütlen, on mingisugused teemad minu meelest, olgu nad siis poliitiliselt laetud või ühiskondlikult laetud ja kui sul on oma nii-öelda nagu, kuidas öelda, hääletoru ja sul on oma mingi fänkond, siis minu meelest on küll oluline mingisugust põhimõtete seista. Et jah, ma saan aru, et sa oled mängu ettevõtte ja tegelikult siin ei peaks nagu kottima see, et nagu, et tehke häid mänge. Mm-hmm.
aga minu mõelest see on kuidagi selleks kaasaegses kultuuriruumis, see on oluline just sellepärast, et seda vastandumist on nii palju ja mingis kontekst me oleme jõudnud punkti, et kui sa ei võtta avalikult seisukohta, siis sa oled automaatselt nöelda selle teise poole poolt. Mm-hmm. Ja nagu eriti mängutööstuse mõttes on see minu mõelest hästi oluline, sest et ma olen ka paar korda sest rääkinud, siis minu mõelest mängutööstus on läbi teinud seda, läbi tegemas seda puberteidi ja suureks kasvamist. Et kus ta nii-öelda nagu võib-olla saab nüüd lõpuks aru, et mis ta siis nagu teha tahab ja kuidas siis olla tahab või et nagu naised on ka inimesed, mitte meeste parimad sõbrad on ja et selles mõttes, et kuidagi see on, nagu, ma ei tea, mulle nagu meeldib, kui mänguettevõtted võtavad poliitilisi ja sotsiaalsed seisukohti. Mm-hmm. Ma ei ole kunagi aru saanud sellest, et kui sa lähed kuskile sotsiaalmees ütlema, et äkki räägiks ainult mängudest, et see ei ole sinu platform. Ja täpselt ja, nagu... Las nad teevad, see ei ole nagu eksklusiivselt nagu ainult, need kaks asja võivad olla ühendatud. Ja kui sul ei meeldi, mine ära. Põhimõtteliselt, jah. Et nagu see mingi Twitteris jauramine, et... No, mine ära lihtsalt. Võt. Kahjuks nii on, jah. Let's lift the mood. Viskame taas kord nalja Square Enix üle, kes alles hiljuti müüs maha enda lääne stuudiod, et mõlgutada mõtteid kriptomaailma sisenemisest, mis peale seda siis muidugi kolinal kokku kukkus. Need kaks asja ei ole seotud. Aga nüüd on nende järjekordne business plan see, et nad tahavad uusi stuudiaid teha. Kaasa arvatud Lenovo. Et nad müüvad, toimivad lahendused ja kaubamärgid maha selle jaoks, et midagi uut luua. Yeah. No ilmselt on see, et nad tahavad anda võibolla mõnele uuele stuudiole võimaluse, et ilmselt ei... Issa, mis ta oli see Indie Eidos, mis ta nüüd on stuudio nimi? Eidos. Eidos, jah. ikka on, jah, yeah. Eidus Montreal on ta lihtsalt Mis see summa oli, millega nad loobusid nendest 300 milli ekki või? 300 milli vist oli, suht väike summa arvestades, mis hindadega siin teisi stuudioid on kui mul oleks raha siis ma oleks ostnud Tomb Raideri omale sest et nagu Laara oli ikkagist minu noore poisi fantaasiate pili sellel ajal, kui mul veel ei olnud interneti kodus. Kas sul oli Angelina Jolie Tomb Raideri pildid ka kuskil seina peale kleebitud? Seina peale ei olnud, sest ma elasin naistega koos, aga ma tean neid pilte, millest sa räägid. Ma olen näinud neid. Ma olen näinud neid, mitte ainult näinud. Kas sa võitsid aega nendega pikemalt kui 5 minutit? Süvenenud on nagu väga palju sellest. Mis 5 minutit? Ma olen kaks ja pool. Aga ei, selles mõttes, et nagu... Palju noorel poisil ikka vaja on. Et nagu no, need jah. Laara, nagu Tomb Raider ja Deus Ex ja need on nagu nii mitut. Lääne mängurite põlgkond üles kasvatanud kaubamärgid ja sa loobud neis 300 miljoniga. Mm-hmm. Et nagu ma loodan, et see raha, mis sel nendest ostmistest üle jäi, investeeritakse sellesse, et nende kaubamärkidega häid mänge teha. Isiklikult mõtleks ausalt, et ma tegelikult väga ootaks, et ikkagi tuleks mingi uus Deus Exi mäng ka. Ja, sest et Cyberpunk 2077 oli sit. Jah, ja minu mõelest nagu see Mankind Divided ei ikkagi nagu siuke väga õhku rippuma. Mõtlesin, mis kõre hetkeks, et mis asi on Mankind? Mis asi? Mankind. Mankind. Ma ei tea, mis... No, mul on nagu Deus Exiga ma neid uusi ei ole mänginud, aga mul on ikkagi selle esimese Deus Exiga nagu nii head mälestused, kogu see soundtrack ja siis sellel hetkel, see oli just üks nagu esimesi sellised videomänge, mis ma mängisin ja just selles kontekstis, kui ma sain nagu aru sellest, kuidas sa võid probleemidele läbi mitte
mitme nurga lahendada ja kuidas otsused mõjutavad midagi teist, nagu mingit teist külge näiteks üldse, et alad, ma nüüd kasutasin siin selle ära, nüüd ma siin seda ust ei saa lahti teha, mis ma nüüd teen, ain, ja ala kõik nagu see, et sul on nagu valikud ja sul on tagajärjed ja lihtsalt kogu see õhkond ja see, kui sa selle esimeses missioonis oled seal selles Ameerika selles vabadussamba juures, mis siis õhkulastud on, ain, ja nagu, noh, lihtsalt kuidagi see nagu ma ei mäleta sellest mängust palju, aga mul on meeles see tunne, mida ma mängisin või mida ma tundsin siis, kui ma mängisin. Ja see on nagu lahe. Et, see on jah, väga, väga kõva, et ikkagi no, ka üks revolutsionäärilisi siis revolutsioonilisi. Või revolutsioonilisi videomänge, et ta ikkagi nagu andis sulle nii palju vabadust. No see oli meie aja Witcher 3, no. Meie lapsepõlve Witcher 3. Põhimõtteliselt küll, jah. Back in my days. Alati meenub see, et siis kui ma esimest korda, nagu mul öeldi, et siuke mäng eksisteerib, siis ma kuulsin, et see on Deus Ex. Siis ma mõtlesin seda, et miks suured poisid tahavad mängida mingit kuradi tigute sellise keppimise mängu. Deus Ex mänga ind. Juudas jumal küll ainult head naljad nagu. Täna on head naljade podcast. Teate, mis veel on hea? Elden Ring, mida nüüdseks ametliku seisuga on müüdud üle kogu maa 13,4 miljonit koopiat. See on muidugi märtsi seisuga, nii et tegelik number on veelgi kõrgem. Ja lisaks sellele on Elden Ring pähe teinud Call of Duty Vanguardile Ameerikas vähemalt, olles siis kõige müüdum mäng. Ma ei taha küll midagi Tiny Tina kohta halvasti öelda, aga ma arvan, et ma tõmbasin lühema kõrre seoses sellega, kui mul oli valida, kas ma ostan omale Elden Ringi või Tiny Tina. Jah, sa oleks saanud ka osa statistikast. Aga me ju rääkisime sulle osta see mäng, aga ei. Ma olen Eesti mees, ma pean oma vigu ise tegema. Aga vähemalt sa tunnistad neid, selles suhtes, et sa siis päris ikkagi nagu Eesti mees ei ole, sest Eesti mees ei tunnista enda vigu. Aga siin kohal ma tahaks öelda, et laekas on Elden Ringi teisärgid. On või? No võt siis. Minge ostke ja olge osa statistikast, laekas statistikast. Aga ma tahtsin seda öelda, et selles suhtes olles lugenud nii palju neid arvustusi Vanguardi kohta, siis ma väga nagu ei imesta, et Elden Ring sellele koti pähe tõmbas. No, peame selle kohal arvestama USAga, USA turu ja USA keskmise mängija keskmise intelligentsi tasemega ja sellega, mida tähendab antud kultuuriruumi jaoks Call of Duty mänguseeria. Ütleme niimoodi, et mul ei lähe mitte kunagi meelest ära, kui ma seda, vist oli 2018 aasta oma oli see remake sellest Modern Warfare'ist. Remake või? Kaks kendi olnud või? Ma ei tea. No ühesõnaga see Modern Warfare'i remake. Ja kuidas ma ameeriklastega seda onlineis koos mängisin ja siis ühel tüübil lapsed tulid küsima, et issi, kas me võime selle pumppüsiga mängima minna? Siis käis järsku mingi ilge pauk kuskil taustal ära ja siis isa röökis seal you fucking idiot. Jesus Christ. Hea, et elve, et 2019 oli see. 2019, jah. Me kumbagi pole tõigus. Võtta Modern Warfare, see oli see, kus esimene missioon oli selle laevaga, mis oli Eestist või? See on originaal. See on originaal, aga remake. Aga selle remake ilmus 2019. Aga seal ikkagi laev on Eesti. Seal ei olnud mingit Eesti laev. See oli lihtsalt mingi generic Afghanistan mingi hunjakker. Aga laev on sama? Ei, seal ei ole mingit laeva. See ei ole laeva. Ühesõnaga, jah. Call of Duty 4 Modern Warfare on see mäng, kus oli Eesti laev. Laev Eestist. Ja siis sellest Vene terroristidega. Sellest tehti remaster, kui ilmus Call of Duty, mis ta on kuridi, Infinite Warfare. Infinite Warfare, see mingi 2016 ja siis koos sellega ilmus Call of Duty 4 remastered versioon. Ja siis 2019 remakeiti see mäng ja selle pealkirja on lihtsalt Call of Duty Modern Warfare. Ja seal ei ole laeva Eestist. Ja siis nüüd selle aastal ilmub Call of Duty Modern Warfare 2, aga see ei ole Call of Duty Modern Warfare 2, vaid see on uus Call of Duty Modern Warfare 2.
See ei ole nii väga raske. Millest sa siin aru ei saa? Oota, Sten, sa unustasid ära, et Modern Warfare 2-le tehti üksikkampaanjale, tehti ka remaster. Jaa, see ilmus ka vahepeal. Kas ma saan oma Eestist laeva uuesti või? Ei, sa ei saa seda. Kui sa mängid Call of Duty 4, siis sa saad, jah. Või siis selle remasterit. Aga mitte remake'i. Remake'i see ole. Ja remaster ja remake on kaks erinevat asja. Aha, okei. Võt. Rääkides remakeidest ja remasteritest, siis kiirelt siia lõppu veel paar sutsakat. Dead Space'i remake ilmub 27. jaanuaril aastal 2023 väidetavalt PlayStation 5 ja Xboxide peale ja PC peale. Sellest on aegajalt tilgutatakse mingid videoid arendusprotsesside käigust. Võibolla jõuab meieni kunagi lähitulevikus ka selline asi nagu Gears of War Remastered Collection, I guess. Sest esimesest mängust on juba aastat tagasi tehtud, aga nüüd mõeldakse, et tehakse selline Master Chief Collectioni laadne asi, kus on siis kõik Gearsid. Oota, ma vaatan kohe üle. Aga loogiline oleks, et kõik, palju neid on? Viis on, jah. Kuus, jah, kui sa võtad selle Judgment, jah. Oli Judgment, või? Judgment, jah, aga ma ei tea, kas seda saab väga Gears of War'iks nimetada. No, tulistad täpselt samamoodi, lihtsalt natuke nõmedam on. Jah. Ja siis Max Payne 3 soundtrack. Andri Raudset oli üli elevil juba, et olin küll, päriselt. Päriselt, me saame remaster või mingi asja ja siis on soundtrackile. Jah. Max Payne 3 remaster tahaks küll, see oli jumala kõva mäng. Ma olen kogu aeg mõtlen, et peaks seda uuesti mängima, aga ma ei ole jõudnud selle lihtsalt. Mul läks Max Payne 3 koos nende häkitud kontoga läks kaduma. Ma arvan, et seda kuskilt ikka leiab. No jah, aga lihtsalt mul kuidagi nagu... Põhimõte, et mul oli seal GTA 5 ja Red Dead Redemption ja Max Payne 3 ja siis kuradi häkkerid, no. On vennad, no. Thanks. Jah, sitte sellega. Need olid uudised, ootamata. Final Fantasy 7 News will be shared next month, remake director reveals. Ehk siis on midagi oodata. Sa nüüd lihtsalt loed mingid pealkirja kuskilt suvalisest portaalist. Saudi Araabia ostis 5% Nintendost. Kraat on see raha maa seest tulekna. Tahaks ka, et tuleks see raha maa seest lihtsalt lähed taha aeda, lööd labida maasse ja siis tuleb raha. Siin viimase nädala jooksul üks mingi selliseid huvitavamaid jutumärkides asju oli see... Activision Blizzardi teema järjekordselt see Candy Crushi tegi ja King. Neil oli mingi välja aretatud mingi süsteem kompani siseseks kasutamiseks, kus sa said mingit mõõta mingite mängutegelaste, ma ei tea, mingit rassilist, etnilist skoori, seksuaalorientatsiooni, ma ei tea mida veel. Ühesõnaga, see oli mingi tööriist. Ma ei osan seda paigutada, aga ühesõnaga mingi lihtsalt mingi tööriist, mille abil sa saaksid enda mängudesse genereerida võimalikult nagu mitmekülgse nagu tegelaste, no mitmekülgse kästi. Ja see oli Kingil, kes teeb Candy Crushi mobiili peale. Jah, aga nemad olid nagu selle kokku teinud ja siis ma sain aru, et Call of Duty Vanguardi arendajad kasutasid seda. Ja siis räägiti Overwatchi kohta, aga siis viimane asja oli, et nad ei olnud seda kasut. Eks siis põhimõtteliselt igas ettevõttes on ka mingisugune B2B osakond, eks siis nagu business to business on. Eks siis, et me teeme lahedad asju, aga äkki tahab keegi ka need meie lahedad asju. Ja siis, et sul on nagu koosolekud on muidu nagu, et mingid tasuta mobiilimängud, mingi müüme kõik asju, võtame raha, teenime jõhklad palju, et igas on värviline oleks ja neid endorfiine inimesed saaksid siis mingi siis kuskil nurgas on mingi tüüp, kes siis nagu arendab mingit tšukest asja. Ehk siis mõtlen, et kuidas see halga suvitav. Ma ei tea.
seal on paberileht, kus on need checklistid, mustanahaline check gay, check lesbi, check... Jah, aga see on nagu mingi selle kõige veidrama mingi kuredi ma... noh, kuredi, mida, mis ta on... mingi templeidi peal, see on mingi kuredi mingi heksagon ja siis sul on nagu need mingid kategooriad on ümber ringi ja siis sealt keskelt areneb mingi suunas, mingi kujund, et mida rohkem mingi suunast on, seda rohkem see kategooria mängib rolli. Ja ma ei ole kunagi sellest aru saanud, kuidas see töötab. See on nagu... Sellepärast me olemegi siin ja teeme teised asjame podcasti, mitte ei arenda mänge, mis miljonid dollarid siis tuleb. See on selline süsteem. Diversity space method. No ei, ma saan nagu sellest loogikast aru. Mina ei ole aru saanud, et kuidas sa tõmbad mingisse kohta ja siis... No kes on rohkem mustanahaline? Jah. Ühesõnaga. Aga ma ei panud seda algselt tokki sellepärast, et seal... Sa ei saanud aru sellest? Ma ei saanud aru sellest. Okei, see on okei. Need olid uudised, küll ma sain aru sellest, et Spotify's on selline asja nagu Batman Unburied, mis on kuulda mäng. Ja mis on väga hea. See on... Bruce Wayne jahib ühe sarimõrtsuka jälgi, kelle nimi on The Harvester, kes tapab inimesi, siis röövib nende organid. Päris sünge. Päris sünge, jah. Päris huvitav on lugusid kogeda audio formaadis, mis ei ole nagu siis audioraamat lihtsalt, aga nagu päris näitemäng. Aga ilma pildita. Ta mis ta nagu... näitemäng, eks siis sul on seal rohkem häälnäitlejaid kui üks. Ja sul on terve cast ja siis sul on mingid heliefektid ja värgid. Okei, sest et nagu audioraamatute teemast ma saan aru, et mul on mingid Discordis ka mingid tüübitud sõnad, et audioraamatud on parim asi peale viilutatud saiain ja aga nagu mina ei saa aru sellest audio, ma ei tea, ma tahan kuidagi nagu näha neid sõnu või ma tahan nagu kaasa mõelda ja omas tempas lugeda, mitte et keegi nagu sosistub kõrva mulle. Winston Duke mängib Bruce Wayne'i, tema mängis Mustas Pantris, näiteks Lance Reddick on seal, mängib Bruce Wayne isa. Nimed. Lance Reddick on... Näita mulle nägusid. See tüüp, kes oli Horizon mängudes ka. Tavai. Ja Ashley Birch on ka siin. John Rhys Davies, ehk siis Gimli. Igasugused. Ai, noh, jah, ei, tuus. Päris hea. Ja see on nagu tehtud Spotify's ilma rahatasena üles laetud ja siis saad nagu kuulata sealt. Keegi rahas pidi maksad. Sa maksad Spotify eest. Jah, selles mõttes, aga et nagu... Sa kuulad seda ja siis kui sa tasut on, siis vahepeal tuleb Karl-Erik Taukri ütleb. Mina joon vissivett. Kas sina ka jood vissivett? Vissivett. Tegelikult ma ei tea, kas Taukar on vissiveele reklaami teinud. Kõlab mingi sukasi nagu. Kõlab sukasi. Aga point on see, et... Kui mitte Taukar, siis Ott Lepland kindlasti. Siis keegi kindlasti on vissiveele reklaami. Ott Lepland esineb Saku alkoholvaba õlle reklaamis. Siukse kergelt pedofiiline, aga nii et... Okei. See on Allani arvamus, mitte level arvamus. Ja Andri arvamus on see, et mulle meeldis Ott Lepland rohkem, kui ta jõi ja tegi narkootikume. Ja siis ta oli nagu normaalne mees. Siis ta nagu tundus huvitavam inimene. Praegu ta teeb trendi ja mingi... Päästab inimesi, ta on vabatahtlik päästja. See on nagu mingi Tanel Padar, nagu mingi... Mõtle, kui nõme oleks see, kui Tanel Padar... oleks su nagu mingisugune su sõber mingi viimased 20 aastat. Ja siis kunagi oli nagu jumala tuus mingi, et nagu saad läbi ja mingi teed nalja ja võtad portri otse eetris tilli paljaks. Ja täpselt nagu ja siis nüüd Tanel Padar kutsub sind sünnipäevale, sa näed teda korra aastas ja siis unustab nagu sünnipäevakülalistel alkoholi osta. Pakub ainult kartulisalatit ja morssi. Tuleb uksele vastu. Tere, aitäh, et tulid. Kuule, ma pikalt ei saa rääkida. Ma lähen vahetan lapse mähkmedra. Jah, aga enne seda ma käin jalgrattaga, sõidan 100 kilometrit. Katsuge ise hakkama saada. Ja teen naisega paar Instagrami pilti iga kuskil. Oh, Jeesus Kristus. Ja reklaamin uut iPhone'i. Me kõik jääme vanaks, Andri. Oled sa kursis sellega? Jah, aga mõned vananevad väärikalt. Jah, selles suhtes, et need tüübid on nagu, ma ei tea, nagu kuskil oleks ära kastreeritud või
ei no selles mõttes, et nagu ärge saage must valesti aru, et see on nagu väga tore, et inimesed võtavad ennast kätte ja nagu teevad kannapöördid elus ja aga nagu, ma ei tea, mingisuguste nagu muusikute puhul see kuidagi eriti aledalt välja, et sul on nagu kaks äärmust ainult. Mingid standardid võiksid säilida. Sul on nagu, sul on reaalselt ainult kaks äärmust, et üks on see, et sa oled nagu mingisugune padu tolmuse ninaga vend ja teine on see, kus sa nagu... No, aga siis tuleb nagu, ma ei tea, Ozzy Osbourne vist vahepeal läks ka, mitte ei teinud enam kangkraami, vaid tegi lahjemat kraami, et noh, ikka oli normaalne. See mõttes, et Ozzy Osbourne puhul ei saa siiani arstid aru, kuidas ta mingi viimased 15 aastat elus on, aine, et see mõttes, et ta on nagu kõndiv meditsiiniline ime, et nagu, noh, tema ongi üks miljardist, aga see kuidagi see Eestis, no kuidagi Eesti nende muusikute puhul, see vist äkki on nagu see probleem, et nad üritavad olla nagu rockstaarid, aga nagu siuke kampsuniga. Ehk siis, et see mõttes, et nagu... Nagu Jüri Ratas Kiievis. Jah, täpselt, et see mõttes, et sa oled nagu mingi Eesti muusik, mis kuidagi rockstar sa oled, nagu sa laulad eesti keeles. Ja siis on umbes tema see, et nagu, et mulle nagu, mulle väga... Ja sa keeda esinemas Hollywoodis. Täpselt, et mulle nagu väga meeldib tegelikult see, et temast on nagu Tanel Padarist on saanud nagu mingisugune, et tagasi kooli reklaamnägu ja et, nagu, et ikkagi haridust tee ja kõik siuksed asjad on nagu tõrasa, et Eesti muusika, sa olid mingi täiskasvanud gümnaasiumist lõpetasid oma 12. Klassi ära. See on väga paradoksaalne vestlus. Ja. Me jõudsime Batmanist siia. Sorry. No, aga kuskile peame ju jõudma. Jah. No, ütlen siia veel see Eesti muusikute kohta selle tänase koosolekul öeldi see kuldne lause, mis mind on tänandele päev otsa kummitanud, et nii. Mihkel Raud on uus Reetlinna. Oh, jah. Ma ei ole seda saanud oma peast välja. See, Andri, aitäh, et sa mulle uuesti seda lauset meeldud, et see on väga häigriv. Sest ma kujutasin täpselt ette, et Mihkel Raud on nüüd kuskil prillidoosi tegemas, see oleks päris hea. Ma vaataks seda. Ja see on potentsiaalne oht kõikide staaride jaoks. Mm-hmm. Ühel hetkel hakkad reklaamima Prostamul Uunot ja... Või siis see on see, et kunagi öeldi autode kohta, et iga auto saab kord Opeliks, et siis Eesti muusikute ja nagu teletähtede osas võib öelda, et kõik saavad Reet Linnaks. Mm-hmm. Yeah. Mõtle, PSA on kunagi prillidoosi saatejuht. Ta PSA. Brigitte Susanna. Aa, täiesti lõpp, ma hakkasin nagu mingi räpparite peale mõtlema. Väike pede. Väike pede on brilli saate. Juht. Ei, aga see, kui see Brigitte Susanna hunt juhiks brillidoosi ja siis oleks sama temperamentne, aga nagu vana. Tegelikult on nagu poolel teel juba sinna boomerite kanti, sest ta tegi ju millalgi Henrik Normaniga seda kuritima teatrit. Jah, tegi jah. Ja see on juba nagu veits sinna kanti. Anyway, Batman Unburied. Podcast Spotify's kõige kuumem asi praegu Spotify's üldse. Joe Roganile tegi ka ära. Mingi kuulaka. Nice. Joe Roganile võikski vahelduseks kotti pähe tõmmata. Jaa. Üritame kõik seda järgneva nädala jooksul. Kohtume teiega juba uuel nädalal. Tšau! Tšau! Tšau!